Good morning! 21. Ano man tabi ang kasiributan, mahal na Diyos, dapat enot sa gabos. Marhay na aga. Sige daw tabi, andyan ba kayo? Sige, yung hindi nakikinig ha. Yung hindi nakikinig dyan, hindi kayo pogi, hindi kayo maganda ha. Andyan ba mga taga-Legazpi ha? Good morning. Tingog kan banwaan na po kita sa kud alas 10:30. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Birthday ba ni Juan? So sa tong amigo si Engineer Dan Azopardo. Dati po siya sa Commission on Audit Bicol Region. Nag-birthday ba siya kahapon o ngayon? Happy birthday tabi, Sir Engineer Dan Azopardo. Mantang kamo dyan, naghanda gayod ka na pangutuhan sa kusina. Mag-iriba-iba lamang kita sa paagikan mga informasyones man dyan sa luwas. Yaon dyan sa 1st District si Pading Jomar Bien, 2nd District si Pading Al Armario, 3rd District si Compadreng Jimmy Nasalita, and then si Ans Galero Budasirens Luna ang yaong kasabayta. Sa Manibela man si Henry Deboy Mata. Sa technical control ang sa kuyang co-pilot ngunyan, yan po dyan si June Napolis. May nahiling akong nakapula ba talaga naman Yans Galero. Junapolis in the house. Newsroom sa padagos pong pagsubaybay, daing lusot ang mga bareta pong may sustansya, may pakinabang. News Manager Mardela, daing iba. Production Center, syempre. Angel Mustasa. Ecstasy. Extano. Extano. Namamas ko po, Angel. Extano. Sa IT, si Arven Buda, si Richard. Ako po ang sa indong servidor sa radyo. Si Pio Fernandez. Aba, talaga naman, no? Siyempre, si Pading Jun Pitero. Diyon, to kaya mo. Poging-pogi yan, dyan sa Lapu-Lapu. Maray na agad, tabi sa mo, Pading Jun. Merry Christmas, tabi dyan sa indo sa Lapu-Lapu, ha? Sa gabos ng mga taga Lapu-Lapu. Specialmente kay Compadreng Jun Pitero. Uy, sa kuya man na barkada dyan sa Lapu-Lapu, si Popoy Balmes. Sir Popoy, good morning and Merry Christmas sa familia. Kumusta ka mo dyan, tabi? Best regards. Ano dyan sa JRB Calibration and Battery Shop. Good morning, Sir Popoy, sa familia. Buda dyan sa mga taga-Albay District, si Ringman, maray na aga tabi sa indo sa Tula-Tula, sa Washington Drive, si Kasag, maray na aga tabi sa imo, buda kay Madam, sa imong mahal na esposa, sa Albay Public Market, dyan, ang tinda kay ni Kasag yun, mga dia primera klaseng sira, mga puertehon, labas, Tapos, ang presyo, napaghururunan. Mga kuwan baga, amigo. Sige lang. Diyan sa kay Kasag, Buda si Paminta, maray na agaman, diyan sa Albay Market.
Si Pamintan tindaman kay ni sa mga karning urig. Yan. Good morning sa indo. Papa Jer Bailon, good morning. Tabi, Merry Christmas, Papa Jer Bailon. Kumusta ka mo dyan sa Alubo, tabi? Diyan sa Ligaw kay Shandy, maray na aga. Happy Tuesday man tabi isay mo and Merry Christmas. Diyan sa Ligaw, Merry Christmas. Diyan sa Sagpon kay Cha Leti and Louie. Maray na aga tabi isay mo. Uy pala na no, susakuyang mga barkada. Si Chu Henry Guerrero. Chu Henry! Buda Tit na Guerrero dyan sa Macapa Corporation. Good morning tabi sa Indong Dua. Kumusta na po kamo ha? Dyan sa compound kan Macapa Corporation. Tit, Buda Chu Henry. Yan, haloy na kitang day nagkaoro iristorya ano. Asiramon hindi minaluto si Tit Buda si Chu Henry nin adobo sa asin June. Sinasabi ko sa iyo. Karneng urig na adobo sa asin. Sos talaga naman. Managumon. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene Maray na aga kay 1863. Good morning tabi. 1863. Me gusta a mí así. Me gusta a mí. Gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí. Así me gusta a mí. Así me gusta a mí. Di sige po ano, di diretso na kita kan sa tuyang programa. Ang numero ko tabi sa Globe 0926-0156-020. That's 0926-0156-020 sa Globe. And sa Smart 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Yan, tabi. Sige. Sa mga gustong magpaabot man kan sa indang mga paramdam tabi ano. Diyan kay Josephine Muwit. Madam Josephine Muwit, good morning. Buda kay Leila Tiokson. Yan sa Karamoan, Camarinesor. Sige tabi ha. Good morning. Sige, diretso muna kita kan mga istorya sa palibot. Aramon ta ang bit-bit na informasyon ni Luwens ha. Luwens, good morning. Go ahead. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga, asina maray na aga sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta, dakol na mga paglalauman, an probinsya kan Albay, nin mga manlain-lain na infrastruktura, sa lado kan papakusog din na salud asin transportasyon, na mapapakinabangan bako sana sa mga masunod na taon, kundi sa mga masunod na henerasyon. Hindi makalihis na ipag-unambitan sa DCGB News ni Albay Governor Al Francis Bichara, nangunyan, padagos ang pagkonstruhir kan pagpahiwas kan Albay Provincial Hospital sa Josefina Belmonte Duran sa syudad kan Ligaw, asin mga district hospital sa mga ararayong munisipyo kan Albay, arog kan sa Banwaan kan Piuduran, asin Batan Island sa Rapu-Rapu, para ang programa serbisyo sa salud kan Kapitolyo, may hatod sakod sa mga ararayong komunidad. Sigun kay Bichara, na ining piginguwa kan Kapitolyo, na sa ngunyan na realisar na, may pagkasararo ang gobyerno ngunyan sa Kapitolyo uon sa suporta kan sanggo ni ang palalawigan sa panginginot ni Vice Governor Greg Slagman asin mga manlain-lain na department heads sa iya pang idinugang na abangan kan mga albayano ang take over man kang Kapitolyo sa Pantaw Port sa Banwaan kan Libon Albay ta ini makakatao ninda kulang epekto pag inimprobar sa lado ng transportasyon. Dagdag pa ni Bichara na ang mga proyektong ini patunay na ang paggogobyerno sa Kapitolyo may sarong kalampag asin inagibukan sa iyang administrasyon
Taanas daw ng mga lideres sa mga manlain-lain na departamento, asin mga empleyado seryoso sa pagibo kan sa indang mandato na sirbihan ang mga taga-albay. Mhm. Yan tabi Sir Pio ang mga dagdag na istorya. Ako po si Luwens Burse Barcera. Salamat Luwen sa dagdag na storya hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Oh, iyo di aram po tabi nindo. Not for anything else o kung ano pa man, just pero ma-explicar lang kita paano. We will just be stating a fact na may mga ipiglatag paano dyan na salado man kan infrastruktura na katakod po ang benepisyo sa komunidad. Ining mga infrastructure projects na pinagpupundar, pigpupunan kana administrasyon ni Gobernador Bitsara, it does not end in itself there sa infrastructure. Igwaan nin after effect o kaya benefit na papakinabangan po kan mga albayanos ano man na kolor sa politika diyon. What I mean is, pighihinguha pa nungunyan nara Gobernador Bitsara na mai-in place ang mga kaipuhan na infrastruktura. Say for instance ining mga sa district hospitals, so provincial hospital, physical structure nagpapabugtak nin mga improvements. Tanganing madagdagan kisera nindiit ang bed capacity. And siyempre pag natapos na yan yun, dahi man mamumuyan na dahi yan mabugtakan nin mga pasilidad. Yan. So provincial hospital dyan sa Ligao, so district hospital sa Tabaco, igwa sa Rapu-Rapu, pinagigiribo na po yan. This story does not end there sa pagpabugtak nin mga infrastructure physically. Pag nahaman na po yan, papakinabangan naman iyan po kan mga constituentes, tabi, health services, salado po kaya na mga ipigubugtak na mga health facilities. Yan, tabi. And apera pakaan itong so mga infrastructure man manunungod sa transportasyon. Iyan po na sa Pantaw Port. Ayan. Ining sa Pantaw Port, tabi, igwa na kaaning Memorandum of Agreement ang Provincial Government of Albay budaan Philippine Ports Authority sa paagiman kan Departamento de Transportasyon na ang mamanihar na po kaan kan pantalan sa Pantaw Provincial Government of Albay. In fact, mapuuna ang nagbidding na nga ni kan so mga ibubugtak man dyan na mga improvement and additional infrastructures to accommodate ining mga seagoing vessels na pwedeng hali sa ibang nasyon dyan na dyan na ipagbagsak man ang mga epektos kargada sa barko sa Pantaw Port. Ang mamanihar na Provincial Government of Albay, and it will be a self-generating infrastructure taan sangguni ang panglalawigan ma-fix ning rates sa mga gabos na economic activity ma-kondusir dyan sa pier. Sumadoong so porterage fee na pigaapod, gabos iyan tabi. I-fix iyan kan sangguni ang panlalawigan and malaog iyan sa kaban kan gobyerno kam Provincial Government of Albay. So mga barko na hali sa ibang nasyon pwedeng maggarahe dyan sa Pantaw
magdaranin mga epektos, semento asin iba pa, nan presyo medyo huruha baba ang porterage fee. Pag huruha baba ang porterage fee, siyempre sa mga epektos man na madalagan sa mga merkado na uminagi dyan, medyo huruha baba man ang magiging presyo kan. Tababa man sa binayadan kan nagtransportar kan mga epektos. Arog po iyang kaantabi. So, that's it ano ta. Ang sabi nga ni kan gobernador, ang ipipakihurong ko man sa nangani ngaya. Sana patapuson man ako kaining ultimong turno ng inita. Ibibuhos naman ngaya kan lokal na gobyerno, ining mga ipupundar tang mga basic infrastructures na papakinabangan kan mga masunod na mga kaputkaian, budaan mga masunod na henerasyon po digdi sa probinsya ng Albay. Those are only samples po kan yan na pinaghahatag man kan presenting administrasyon sa pamamayo po ni Gobernador Al Francis Bichara. Ano po? So yan man ang pinaghatag niya na nakakahuron ta yan. Both mag-inibong na lado man tabi. Ang grupo man ni Mayor Noel, he is attempting mga tugang to offer the services man po tabi basado man sa sayang mga plano bilang haloy man ang alkalde kan Legazpi. Nagmamaot man ining si Mayor Noel na kumapot maning huruhalangkaw na pwesto ilihido mandato kan tao bilang gobernador man. So mag-inibong po yan, gabos naghahatag man kan sa indakan kanya-kanya man na mga planos di administrasyon. Setting for example man, so ginibo man ni Mayor Noel digdi sa Legazpi for so long a time man na pinagpadalaga niya man ang Legazpi until here sa panahon na ini na nahihiling taman magapu tabi an ehemplo man kung paano man po ang dalagan kan syudad ng Legazpi. So yan po both ang benefit kan na duwang mag-inibong lalado na yan ang manginginabang po ang susyudad. Yan tabi So yan po tabi. Salamat. So duwang tudok ko diyon provincial government. So ultimong tudok booster, city government to. Pararihong barkada. Anon marahot ka na? Salamat kay Governor Al. Duwang Sainobak. Booster, Mayor Noel. Kapos mag-amigo diyon, di ba? That's how it should work. Baga diyon bako. Itong sabing politika na ang level fair and halangkaw. Bakong su politikang kay itong mga panahon na kulor kung kulor bako diyon. Di ba? Salamat sa Provincial Health Office. Duwang tudok, Sainobak. Kung man si Mayor Cansaro, may booster ka na, iday pa, pa-booster na ngayon. Salamat sa city government, Mayor Noel. Booster siya, Pfizer. Di ba? Kabus mga amigo, ika, Pfizer ka man dyan. Sige, automatic, no rin ka mo. Basta may schedule, laban, 6 months, after 6 months. Siguro masunod na taon na ka mo dyan, Engineer Dante baga, nagpatusok ba? Ano niya kung tinusok sa mo? Ngaya, beer. Bumaka kanya ka. Booster naman si Engineer Dante, booster. Dahil nga ni nagmamam, dahil nga pwede, naka-booster pa sa nako. Engineer Dante. Nailig ko man si Gob Cansaro. Gob, ano niya, binuster man nga ako, Pio. Ano niya ko, Pfizer man, garo ngay binugtian ining sa kuyang walang abaga. Niya ko, iyo man. Si Gob, ano niya ko, Gob, so booster mo. Baga ngay, Pio ni. Garo ngay, binugtian ining abaga kung wala, tadigding ako nagpatuso. Pfizer ngay, ano niya ko sa duha mo, Sinovac ngay, pareho niya ako kita. Saka. Ay, amigo, okay. Huwag kayong kidit, tabi. Ano mga kaibigan? Huwag kayong kidit. Kung si Sayso na pusuan, larga, tabi ano John? Pading Jim, Pading Jim, Merry Christmas sa imo, Pading Jim. Yes, Pading. Merry Christmas sa imo. Ay, Sol, yes mo. Ano?
Dahil ko na nalamang na ining sa holster mo. Buwa! Grabing. Pag nahiling mo ito. Nahiling ko, pula ng auto. Ano? Pula ng auto. Inkargado man sana ito sa kumpadre. Maintriga ka na naman, loko-loko ka. Lumanagad sa holster na ako. Pag nahiling mo sa holster, yaon subirtod. Anyway, tabi pa din sa mga dagdag niyatong bareta, posibleng dakol anday pa nakakaisi na publiko mga taga-Albay. Anisi ta sa nasa Albay Farmers Monte Village, located Barangay Kabangan, Kabalig. Oh. May extension na pala nini na pinagpapagibo ongoing Oho. sa kagmana linderos kan kagmana basin badian sa uwas. Extension kan Farmers Bounty Village. Oho. Itong pasilidad na yaon ang training center, mga processing center, administratibo opisina para sa mga parauma. Mga training centers. Oho. Kung ano ang digdi sa Albay Farmers Bounty Village, amo man nandaon duman sa uwa kagman coastal area kan uwas. Oho. Sigkonfirma rin kan gobernador kasuhapon sa Satoya kana timingan niya to digdi sa Bastian Food House Sa Pulangge. sa Pulangi. Oo. Nakasabatan ko ini. Di naglaog sa isip ko kung nautro na ang mga nadadangog ko nan Farmers Bounty Village may expansion duman sa Uwas Costa. Oho. Ang sarap mananggad sabi pa de. Talaga. Oho. Oo. Susog sa maski nga rin kita tagamig ka. Dahil tayo sinaygwa dumanin Albay Farmers Bounty Village. Confirm gaya yan. Ongoing gaya ang pagpapatrabaho duman. And actualmente, igwa na nin mga building duman na pinagpapatirindog. Ito niya kung pagkaiba kan Albay Farmers Bounty Village Kamalig sa Albay Farmers Bounty Village sa Coastal Kanawas. Extension nga the same. Pareho ang sistema. Mga 4 hektaryas na lote, anya duman, ang pagkaiba sa nata ito, pertihonon sa ara ni sa dagat, Oo. perlooking sa kadagatan. Susog sa pagipagulay niya to kay Gobernador Al Francis Bitara, kinakaipuan i-extender digdi sa 3rd District ang serbisyo kan Farmers Bounty Village dahil sa dakulaan katabangan kay sa mga pag-develop, paghiras nin mga teknolohiya sa mga mga millennials mga nag-i-eskwela, gusto mag-research. Iyo. Kung minsan, parano na ining digdi sa Kamalig, ipapalisin na duman sa Costa. Purog pa, langon niya ng mga panahon, kaya puwantang buhayon, atin pakusugon, pabaskugon, araw kan pinagigibon ni Congressman Fernando Lidi Cabredo na buhayon sa liwat an agrikultura. Yan. Oo. Ongoing ang pag-develop kan proyektong ini sa coastal area kan Uwas, asin may hiwas na 4 hektares, sumubra pa kung sa engulfing building naman ang pinapatindog naman, purposely para sa training seminar kan mga bakos na mga taga-Albay, so mga gusto na adult and best practices digdi sa Toya, pwede na mag-accommodar kita man digdi sa 3rd District and digdi sa 2nd District. Roger, kopya. Iyan tabi mga good news tabi pa Jimmy na salita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy. Sa istorya, babaril tadahan tapuyan na mga good news niyan. Nakatabang lamang kita na makaboost ka ng moral kan sa tuya mga kaimanuan. Ano po? May nagapot digdi sa satuya sa mensahe. Saan na yun? Sir, pirang simana po pakaliis kang booster shot bago pwede mag-mamam. Lang iya kaya. Ay, dahil ko na maramam. Pag naka-booster shot, dahil ko na, baski itong initial na bakuna, dahil ko na mag-mamam tabi. Mga sarong bulan. Yan. Kaning perti ang laban. Ay, nako.
O dyan da tabi, yung sa mga jeep, dahil na nag-obserbar ka na capacity, susugduman sa ipinag-imponer kang IATF, passenger capacity, pagkatapos dahil pang social distancing, naturalmente, nako talaga dapat naman na obserbaran pa yan, ha? Nako, sige. Oras Pilipinas, it's 9:30, sakto po. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alphamart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, buksan ang magic ng Pasko with Coke. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, every day. This Christmas, give the gift of more energy for your loved ones with Enervon. More energy, mas happy. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ang Yangmat Native Lechon, minapaabot ning maugmang kapaskuhan asin magayagayang bagong taon. Laom kan sa muyang manihamiento na dai mawaraan pagkamuot sa laog kan pamilya asin ang pagsarig sa mahal na Diyos sa taho kan pandemyang COVID-19. Halit sa Yangmat Native Lechon, maugmang Pasko asin pano ning paglaom sa pagsabat niyato ning bagong taon. Available ang whole chicken, lechon belly, lechon manok, grilled liempo, unli wing, unli rice, unli milk tea. Bumisita sa Yangmat Lechon, Paulate Street, Ginubatan Albay, Rizal Street, Ginubatan Albay, Yangmat Lechon, Alternate Road, Legazpi City, asin soon to open sa Lapu-Lapu Street, Legazpi City. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ngayong Pasko, choose family, friendship, and love. So choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Kung igwa na po kitang namamatian na simptomas kan COVID-19, di na po muna kita maglaw sa trabaho, asin tulos magpakonsulta. Proteksyon na po ito sa mga kapwa natin manggagawa at sa mga negosyong tumutulong para muling tumakbo ang ating ekonomiya. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Mga kapwa ko Ligaspenyo, ini po ang sa indong dating alkalde, Geraldine G. Rosal, Presidente kan Legazpi City Women's Federation, minapaabot ng sarong maugmang Pasko, na mas kinangani po yaon kita sa pandemya dahil kan coronavirus. Alagad ang lokal na gobyerno kan Legazpi sa pamamayo ni Mayor Noel Rosal, kaibahan ang mga health workers, minamauot na magkaigwa na po kita ng herd immunity, tangani pong maisilibrar ta ang satuyang kapaskuhan ngunya na taon, kaibahan ang satuyang pamilya. Sa giraray po ang satuyang pagbati, Merry Christmas and a Happy New Year. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano.
Salamat kay Senator Migs dahil natulungan niya ang aming negosyo ngayong pandemic dahil sa Bayanihan Act. Salamat, Senator Migs. Hulog ka ng langit sa industriya namin. Sa lahat kaming magsasaka ng tubo sa buong Pilipinas. Salamat kay Senador Migs at itinaguyod niya ang karapatan ng aming kooperatiba. Salamat Senator Migs sa pagbigay ng malakas na ngipin sa anti-hazing law. Migsubiri po, tuloy-tuloy lang ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. This is a faded version. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy bibingka at puto. Nandirito na talaga ang Pasko. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. May the Christmas season bring hope, love, and joy to each and everyone and make way for a fresh and brighter new year ahead. It is Christmas every time you let God love others through you. Lagi nating ipagdiwang ang Pasko na may dalang liwanag at pagmamahal sa kapwa. Sa sakuyang namumuta ng mga Legaspeños, ini po ang sa indong Vice Alcalde, Bobby Cristobal, kaiba ang sakuyang pamilya nagpapaabot ng sarong maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Ang Pasko. Karamihan sa mga bakuna para sa COVID-19 ay magbibigay ng kumpletong proteksyon pag natanggap ang 2 dosis. Pero sa Janssen vaccine, iisang dosis lang ang kinakailangan para maging protektado sa malalang sintomas ng COVID-19. Kaya tumungo na sa pinakamalapit na vaccination site at magpabakuna na. Basta Bicolano, bakunado. Most recommended ng doctors ang Wilkins Distilled Water. We highly recommend joining Worth a Win sa Wilkins promo. May chance manalo ng 1 million pesos. Weekly prices na 50,000 pesos ang instant cash vouchers. Just buy 7-liter Wilkins Distilled Water to join. This is Marian. And Ding Dong Dan is saying, Kayo ay worth manalo at worth a Wilkins. Create a PayMaya account to join the promo. Promo runs from October 15 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1422 series of 2021. Worth the win sa Wilkins Distilled and PayMaya. Gusto mong magkape pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo? Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added Sweetened with Stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added Sweetened with Stevia.
mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD, Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Medmi Manay Jackie, bakunat, ayuda at sanitasyon, kultura, turismo at edukasyon. Lahat ng yan tututukan ngayon kay Manay Jackie. Talagang ahon, tutulungan kang magkatrabaho. Baka kay Albay tsak na aasenso. Kay Manay Jackie talagang panalo, di ka iiwanan hanggang dulo. Manay Jackie, hey! Ang tutulong sa inyo, maaasahan nyo. Manay Jackie, hey! Ang maglilingkod sa inyo, maaasahan nyo. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Diretso na kita kang programa. Nasa linya sa tuyang pag-iribayan sa luwas. Maray na aga tabi sa mga taga Victory Village, kay Manay Selmang Bahoy, Merry Christmas. Manay Selmang Bahoy, buda dyan kay Kapitan Joy Bahoy, kay Kapitan Joy, buda kay Mading Mabel, buda kay Mading Ayan. Good morning, Merry Christmas. Merry Christmas man, and good morning kay Sir Ato Lim, Jampo sa Top Gas Petron Gasul. Good morning, Sir Ato Lim, Merry Christmas, God bless. Kumpadreng Al, 20 bago magalas 10, Pading Al, go! Yes, salamat tabi. Pwede talagang dapat buhayon giraray ang mga saradit na negosyo digdi sa Legazpi City. Yan ang pinagamaot ni Luis Gutierrez, sarong negosyante, na namamatian ang sakripisyo mo niyan kan mga Legazpeño sa panahon kan pandemya, na talagang may kadipisilan sa pagbangon giraray maski sa mananggad na lugar, mga barangay, dahil sa epekto kan pandemyang COVID. Uminagrangay ang mga saradit na negosyante na maski sa buwis kan syudad dahil sinda pinatawad. Kaya ngo dyan na medyo bilo-bilonaan patakaran kontra COVID, taluay-luay naman na nagbabawi ang mga negosyo o mga saradit na negosyante. Sigon sa grupo ni Gutierrez, ani PGT, maski na si Gobernador Alphonsus Bichara, nagutabod na dapat talagang tutukan ang negosyo kan mga opisyalis lokal dahil ini ang barometro, sa mga barometro na ang sarong lugar asinsado. Yang pa rin informasyon pa, alis sa luwas, Anar Mario, TCGB. Salamat kumpadreng Al sa mga dagdag na istorya gikan dyan sa luwas. Sige tabi, ano? Yan paano na mga negosyo ng mga MSMEs, medium and small and medium enterprise, mga SMEs, mga negosyante na saradit yan, mga nagturot tienda, may mga kuro kapital na diit, ano, igonin mga diit na pwesto, kaipuhan na siguro sa panahon na ini, ay mo naman pag, kumbaga, moratorium ano dyan sa buwis.
moratorium. Pero aram taman pa, no, it is a very delicate balancing act. Ano? Halimbawa rin di sa Legazpi. An life blood kan gobyerno tanganing mag-existir may padagos an serbisyos kan gobyerno sa lado kan kalinigan, salud, kabos na pangangaipo man kan sosyudad. Ang pikukuhaan kayan is the life blood of every local government unit and even national government unit. Ang lifeblood is buwis, tax. Yan. Diyan nagkukuha ang gobyerno, pang sweldo sa paratukdo, pambakal nin bulong, pang sweldo sa mga paralinigabos, tabi ha. Sa buwis. Now, kung hahalion mo man ang buwis, baga paano John? Paano man sa pag-eksister kan gobyerno? Kaya dyan ang pinagapon niya to na delicate balancing act. Pag-adalan kan mga nasa tronos y dominasyones na pinag-apod. Gusto sabihin nasa pwesto. Pag-adalan na mag-eksistir sa gobyerno and at the same time mag-eksistir man sa sosyudad na kung saan pigkukuhaan nin buwis kan gobyerno. Takon gagadanon mo su negosyo na pinagkukuhaan kan pagkabuhay kan mga ordinaryong tao, mga kinapobrehan, sain man makuha yun su gobyerno nin buwis. Diba? So, pag-adalan, daiman masyado kaliugon siguro. Amaman ini si Luis na Gutierrez. Makuapo yan gayud ni Doña Pat Gutierrez. Iyo, makuapo. Iyo gari iyo makuapo si Luis na Gutierrez. Ano? So nagdadalagan bagang pagkagawad kan Legazpi. Tama man ang punto. Basado duman sa report ni Padingal. Ano? Tama man. There should be a review tatibaad kun so pag-imponer niya to nin buwis excessive man nin marhay so much so na so mga negosyantes daiman kakayano na yun na mabuhay natural masarado na sa nakan negosyo. Pag nagsarado ka negosyo, paano na sa pagbuhay-buhay man ka ito? Di pag sarado na ang negosyo, dahil na ninbubuwisan na establishmento ang gobyerno. Dapat di ko kapig sabing coexistence. Yan. Mag-imponer ning buwis because it is the obligation kan kada tao, kan negosyo, kan mga entrepreneur kan sosyudad na magkontribo sa gobyerno sa pagikan buwis. Pero the government also should see to it na ang pag-imponer nin buwis should not be excessive and should not be arbitrary. Yan. Bako diyon sabing arbitrary so kukuhaon mong sapiritan di man mapupwede tabi. Kaya, sige tabi, kuya ng bayan, Luis Gutierrez. Tama yan ang mga proposition mo man na iyan tabi, na pag-adalan ang buwis. Pero, taman pwedeng mahali yan. Sabi ta na nga ni Ibaga, ang buwis, life, blood, ang kan gobyerno. Kumbaga, mag-coexist both the taxing authority and both the community which is being taxed upon. Yan. Tanganing gabos mag-existir, ha? Sige. 12, bago alas 10, hanap buhay kita.
Imagine a career that helps others get well and be healthy. Imagine a career that makes you understand how medicines are developed. Imagine a career that makes you analyze bodily samples. Take part in the healthcare programs of University of Santo Tomas Legazpi, the premier school of health sciences. The BS Nursing program is level 2 re-accredited by Bacocoa. The BS Pharmacy program is the first in the region. BS Pharmacy and BS Medical Technology are assisted by UST Manila College of Pharmacy and Medical Technology. Benefit from the Tomasian education. We are with you in this journey of a valuable and rewarding work. Join the Legazpi Tomasian Healthcare Team. Choose UST Legazpi. Be a Legazpi Tomasian. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Pasko na maugma, an minamaot niya, ni Konsehal Mayling Acuña de. Harayo sa helang, igwang kaugmahan, maski na sa panahon kan pandemya. Paskong matuninong, an minamaot niya, ni Konsehal Mayling Acuña de. Jóvenes na maugma, bilog na pamilya, kaakihan asin mga magurang pa. Gabos kita magpangaji, na ang COVID padagos ng matapos. Maugmang Pasko nagahali, kay Konsehal Mayling Acuña de. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Ngunya na kapaskuhan, kay Nong Meat Shop dakol kanin choices. Manok, karning urig, longganisa, hotdog, skinless. Digdi man makukuha ang tusino hali sa Pampanga, siomay, ham, asin iba pa. Ang mga barato asin garantisadong mga produkto ni Nong Meat Shop makukuha sa market site Kapantawan, Legazpi City. Apwera digdi ang Nong Meat Shop igwaman dampa kung saan pwede kang magpaluto habang nagpapacar wash. Available ang mga lutong bahay. Pwede kang magpaluto, araw kang kusidong sira, igwamanin seafoods asin iba pa. Ang dampa ni Nong makukuha sa Imelda Roses, Tahoe Road, Legazpi City. Merry Christmas and Happy New Year! Nong Meat Shop na kita! Ika pa ba nagpapabakuna kontra COVID-19? Ano pa man ang tigahalat mo? Handaan sa tuyang mga vaccination sites para magtao ng dagdag proteksyon laban sa malalang sintomas asin kagadana na dara ng COVID-19. Makisumaro man sa maabot na National Vaccination Days sa December 20 sa 22 para matauan proteksyon ang sa tuyang sadiri asin sa tuyang mga mahal sa buhay. Basta Bicolano, bakunado! Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor.
barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Medic Cereza po. Ang problema ko po sa kidney, saan pag-iwi ko po, tortagdo. Pero taon ka na po dahil pigrigla? 2 taon. Nung nakainom po ako din ng mga herbal, rinigla po ako sa pag-iwi ko, ganyan nagtortagdo. Ang Ning's Wellness Center ay matatagpuan sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa mga taga Pilar Sorsogon, nandyan na po kami sa Porok 7, Barangay Marifosque, Pilar Sorsogon. At sa Pidoran, Barangay Rizal Street, Banawan, Pidoran Albay, sa harapan lang po ng West Central School. Sa mga namumutan kong konsekwentes kan tercer distrito, kan probinsya ng Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot kipagbati nin Merry Christmas and a Happy New Year. Ngunya na taon, dakul kitang pinag-agihan na kadipisilan sa buhay, pero di kita nawala ng pag-asa. Ipadagos to sana ang pagkasaro asin pagtarabangan para sa progreso kan sa tong distrito. Asin di kita makalingaw magpasalamat sa satuyang kagulangan. Sa pagsilibrar ng Kapasko, dahil kita malingaw kan tunay na esensya, kaini na iyo ang pagpadaba sa tuya ni Jesucristo. Sa liwat, initabi ang sa indong lingkod, Congressman Didi Cabredo, nagpapaabot ng Merry Christmas and a Happy New Year sa Indo gabi. Karamihan sa mga bakuna para sa COVID-19 ay magbibigay ng kumpletong proteksyon pag natanggap ang 2 dosis. Pero sa Janssen vaccine, iisang dosis lang ang kinakailangan para maging protektado sa malalang sintomas ng COVID-19. Kaya tumungo na sa pinakamalapit na vaccination site at magpabakuna na. Basta Bicolano, bakunado. Bukod baka ito, sagkod pa mangunyan. Sunshine Imperial, tunay na nagtataba. Serbisyong malala ang magboses kan kababa. Ikan po si Shine, Sunshine Imperial. Serbisyong maaasaran, kasurog kang kabataan po si Shine, Sunshine Imperial. Edukasyon na turismo, pamilyang igwang trabaho, igwang maray na futuro. Si Shine, Sunshine Imperial. Matugang kong Ligaspeños, ini po ang sa idong lingkod, si Kapato Valladolid kang Barangay Taisan, Legazpi City, minapaabot sa Indo ni Maugmang Pasko asin manigong bagong taon. Ngunya nakapaskuhan, isilibrar ta ang kapangakian ni Jesucristo sa tung kagurangnan, ayaon ang kaugmahan asin katrangkiluhan. Kaiba ang bilog na pamilya, sarabay sa pagpasalamat sa mga biyaya na taon niya sa satuya. Iwat, ni po si Kapato Valladolid. Merry Christmas and a Happy New Year, everyone. Buksan ang magic ng Pasko.
buksan ng Coke, buksan ang magic ng Pasko. Mahal na mahal ako ng lola ko. Lagi ang tinuturuan si nanay maghanda ng masusustansya pagkain para sa akin. Sobrang enjoy kasama ang lola sa pagpapalaki kay baby. Si lola ang gagabay kay nanay kapag nagpapa-breastfeed siya kay baby sa unang 6 months. At nagpapa-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Kay lola huhugot ng lakas si nanay para tama at sapat ang gagawin niya para kay baby. Yan ang lola ko. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Ako po si Richard Malate, graduate in Bachelor of Arts, major in Broadcasting, Bicol University College of Arts and Letters, taga Barangay Bitano, Legazpi City. Salamat po Congressman Alfredo Pido A. Garvin Jr. sa tabang sa paagikan educational assistance sa araw ko na ugwang ambisyon na makapagtapos kan sa kuyang pag-eskwela na sangunyan sa raw ng media practitioner asin nagtatabang nasa sa tuyang komunidad asin sa sakuyang pamilya. Salamat! Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ini po si Dr. Chris Gianan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Ngunya na panahon nin kapaskuhan, maot ko na magkaigwa ang lambang pamilya ning matuninong asin maugmang pagselebrar kan pagkamundag kan satong kagurangnan. Daiman lugod kita makalingaw na magpasalamat sa iya sa buhay asin sa gabos na biyaya na itinao sa to. Maski ngani nasa tahaw kita nin mga kadipisilan na sa tuyang pigaagihan. Sa liwat, ini po si Dr. Christopher Gianan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic minapaabot sa Indo nin Merry Christmas and a healthy New Year. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number 1. DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nasa 1.8 milyon na individual ang naapektaran darakan bagyong Odette. Sinabi ni NDRRMC spokesperson Mark Timbal na nasa sobra 400,000 ang mantinido pa sa evacuation centers asin sa residensya kan sa indang mga kapamilya. Dagdag pa ni Timbal na pinakaapektado ang kan bagyo ang mga lugar na nasa Northeastern Mindanao, Central Visayas, Palawan asin Western Visayas. Nasa sobra 20,000 man ang nadanyaran asin nasa sobra 30,000 ang medyo nadistroso. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan.
Manao kitang load. Simple man sana. Magapod. Mag-text. Dapat may 8 lamang na mag-aprobar. May 8 mag-aprobar. O sige, magpa-contest ka. 8 texter sa nango na. Kung makawalo kitang texter, but sabihin 8 ang listener ta. Go kita, mapaload kita. Simplehon man sa natabi. So maka-perform mga 1 minute lang. So date ang sala. Sige daw tabi. Sige, halatod tango na. Mag-aprobar ka mo. Mga 8 lamang. Sige ngaya, Papa Pio, magpa-load ka. Sige, magpa-contest. Simplehon man sa nampait. Sige, taod-taod, maaraman nindo. Iguan ng saro. Saro, 2, 3. Sa Zamora Memorial College, Bakakay, maray na agad tabi. O, 4 na. 5. Ano? Sige pang una ako. Ako po sir nagdadangog. Sige Sir Pio, pakonsuelo ka na. Sige pang una ako. Anom kulang pang 2. 100 na load ini, 100 na load. Maray na agad yan sa Navarez family, sa Inamnan Grande, Ginubatan Albay, Navarez family. Maray na agad kay kabayan na Eric Rubio, maray na agad tabi, kabayan Eric Rubio, dyan sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Sabi, mabuhay ka mo dyan, Albay Computer Electronic Supplies and Repair sa Legazpi, dyan sa may post office, sa may post office, sa may land bank o kaya DBP, sa may LCC. Good morning dyan, matinding mga yaon dyan, mga computers, laptop, iba pa. Good morning ka mo tabi dyan, mabuhay ka mo dyan sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Pakonsuelo na Kuya Pio, good AM. Maray naga dyan kayi na Alaurin. Good morning. Pamilya Lumadilya da nagdadangog. May nagapod. Sige tabi. Hello, good morning. Nag-miss call man sa napalantabi ito. Ayaw, nakawalo makita. Sige tabi ha. Ang number ko tabi, 0961 759 0888. Yan, sa Smart. 0961-759-0888 sa Smart. Christmas man bagangon yan. Christmas week. Sa Globe, 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Madalion man sana. Tabi, ito pa. Pangwalo da ito. May nagapod na sige ta. Kumundaran tayo ni. Pangwalo da siya. Hello, good morning tabi. 910. Hello. Hello. Yes, good morning. Good morning, Taga sain tabi. Merry Christmas. Merry Christmas. Taga sain ka tabi. Barangay 15. Barangay 15. 16. Diyan sa barangay 15. Ano nga ning barangay 15? Ano yan? Ilawod East. Ay, tama. Ilawod East. Mabuhay ka mo dyan sa mga taga Ilawod East. Gusto mo man manggana ng load? Siyempre. Madalion man sana ha. Sa laog nin mga sarong minuto, dapat maperpekto mo. O kung day kang sala, dapat ready ka na tabi. Sige. Ang tataramon mo, pinulitiko, ang politika, kang politiko. Pinulitiko, kan politika, ang politika. Sala na nga rin natin. Di otron tatabi no. Pinolitika, kan politiko, ang politika.
Ha? Pinulitika, kang politiko, ang politika. Sige, sa laog ng mga sarong minuto, testing. Pinulitika, kan politiko, ang politika. Sige daw, tabi. Pinulitika, kan politiko, ang politika. Sige ha. Dapat makadakol ka sa laog ng sarong minuto. Maka-perfecto mo. Yo? Maski luway-luway. Dapat dakol. Dapat discuss. Sige, mapo na kita, yo? Sige po. Go! Pinulitika, kan politiko, ang politika. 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 Pinulitika, kan politiko, dapat ang makaskas. politika. Ay, di kaya nun. Sa otro ka try taon-taon. Dapat na ko la. Andyan, si Kwan, si Angel. Ano Angel? Ika andyan? Dapat makaskas. Pinulitika kang politikong politika. Pinulitika kang politikong politika. Pinulitika kang politikong politika. Bertabe. So makadakol. Tabi. 1 minute sanan. Akala ko Sir Pio, through text ang pag-game mo. Paano man suwara pang kola? Kaya nga ni mapaload kita. Tanganing. Maka 100 peso load man ini. Merry Christmas da. Papa Pihali isa apsi mo. Maray na aga tabi sa imo Papa Jer. Merry Christmas na. Sige na tabi. So gusto manggana dyan. Nag-otro. Igong nag-upload. Dapat makas... Ikaw na Angela. Bilangan mo Angela. Hello. Good morning. Morning, Papa Pio. Opo. Listener of Radio Balagon, DCTV. The best ka talaga. Taga saan ka, sir? The best. Kini ka nahiling ka lang. Dito ka mabikiti na. Today, makupistado. Baka isnabon mabikiti ko. Nahiling mo naan. Taga saan ka nga ni, sir? Otso, kay Kapitan Ranices. Ay, sa Barangay Utso. Oy, Pangli. Oho. Di sige daw tabi. Family. Ano? Uy, family. Sige. Tabi ha. Ade. Ano, ready ka na? Yun, nakakapon pa. Sige daw tabi. Mapo na kita. Sige, go ahead. Pinulitika kang politiko ang politika. Pinulitika kang politiko ang politika. Pinulitiko kang politiko. May sala ka na. May sala na. Sumasalit mo lang. Ano? Sumasalit mo lang. Masunod. Ano? Nasunod. May sala ka na. May sala ito sa masunod. Hello, good morning. Hello. Di nagsibag. Hello. Shh. Hoy, hello. 882. Dahil nagsimbag. Kala sayang ining load din isang gatos. Hello. Hello. Yeah, good morning tabi. Good morning, Papa Ping. Opo, taga sain tabi. Tagas Daraga. Tagas Daraga, yan. Diyan sa Tagas, igwa ko dyan yung mga midbid. Sara Larry na Rodrigueza. So, pamilya ni Larry Rodrigueza. Iyo po. Sige daw tabi. Ready ka na, madam? Apa. Sige daw tabi. Testing. Go ahead. Pinulitika, kan politiko, ang politika. Makaskas dapat. Sige. Sige, go. Pinulitika, kan politiko, ang politika. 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 Pinulitika, kan politiko, ang politika.
Pinulitika kan politiko ang politika. Pinulitika kan politiko ang politika. Pinulitika kan politiko ang politika. Pinulitika kan politiko ang politika. Gana ka na! Gana ka na, tabi. Ayun! Gano'n. Di ka kang sanggatos pesos na load. Pagkatapos kang programa, padaranta ka. Yeah? Salamat. Yun yung number mo. Ano, tabi, sungaran mo? Eba. Eba. Ano ini? Smart o Globe ini? At Intex po. At Antok Intex Globe yan. Ano? Smart. Smart yan. Di paludan ta kang 100. Merry Christmas sa imo. Pamasko ko nan sa imo na load na yan. Yo. Salamat po, Papa Ping. Merry Christmas po. Merry Christmas. Talk in text. Ini ano, isurat ko ng number mo. Sige. Salamat din, Maray. Mabuhay ka. Merry Christmas. 009 875 Ayun na, tabi. Nasurat ko na sa number mo. Abangan mo na lang sunod taon-taon, ha? Apo, thank you. Merry Christmas. Ayun, ganun. May nanggana na, Angel. Pinerfect ni siguro nagpara ensayo ito mantang naghahanap kita ning intra so iba naman tabi bad sa aga pag maray-marayan sa tuyang mga listener na magpa-go signal di sa aga naman Kuya Pio pwede maagad sa number mo sa Globe si Teresa Berlon tagagapo Kandaraga. Ang number ko tabi sa Globe, 0926-0156-020. Yan. Good AM po, sabi ni 705 tabi. Raynal daw man. Yan. Ining mga nagterex, Pamilya Lumadilla, 6834, Samura Memorial College, 4498. Yan. Maray na aga tabi sa enda. May nanggana na, load na 200 pesos, 100 pesos, John. Taga naman kung makakuan kita. Di, John. Pasko, paksiw. Pag tinaram ko Pasko, ang simbag, paksiw. Pag tinaram ko paksiw, ang simbag, Pasko. Pag tinaram ko Pasko, paksiw. Pag tinaram ko Pasko, paksiw. Pag tinaram kong paksiw, Pasko. Sige, ta Christmas man ngunyan. Day mo na kita magparakarawan. Mag-ugma kita ta. Uyan ang kagurangnan. May mga blessings sa satuyan. Sige, hanap buhay mo na kita, John. Go ahead na tabi. Tara na sa biyaheng asenso ni Jerry Justin Palmiano. Yako na si Jerry Justin Palmiano. Sa tercer distrito siya malalauman mo. Si Justin Palmiano siya igualing prinsipyo. Anda niyang ipaglaban ang diretsyo mo. Si Justin Palmiano sarong legislador. May malasakit sa distrito. Sabay kita sa biyaheng asenso. Si Palmiano, ikaw kumamburo niyo. Sabay-sabay sa biyaheng asenso. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilabian. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light.
drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Maugmang minapaabot nin maugmang Pasko asin mabiyayang bagong taon si Doc Len Onghoko Abirin. Dakul na mga challenges o hagyat sa buhay ang sa tuyang hinahampang. Siringkan pandemya o COVID-19. Alagad sigun sa iya, maglaom kita sa tabang nin mahal na Diyos an maabot na bagong taon magiging matrangkilo. Ano man nakadipisilan, gabos yan malalampasan kung anas magtitiwala sa kagurangnan. Maghinguwa, magtarabangan, sa ngaranin kooperasyon asin pagkaminurootan, laom ni Doc Len Onghoko Abirin ang kaginhawahan makakamtan. Gilayon, si Doc Len Onghoko Abirin mina-extendir sa mga namomotan niyang ginubatenyos nin Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. Feliz Navidad, prospero Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alagad daita narereparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo kan 3rd District of Albay. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kung Joey kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan!
Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer pieces. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. So New Downy kontra amoy pawis. Tato at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada. Si board member Dante Arandia asinan sa iyang pamilya nakikisumaro sa mga taga Tercer Distrito Canalbay na magrukyaw kan kapangakean kan sa tuyang kagurangna na si Jesus. Sa iyang pinagmamaawot, ang ligtas, matuninong asin panunin pagkamuot na selebrasyonin Pasko sa likod kan pandemyang namamatean ngunyan. From board member Dante Arandia, wishing you a Merry Christmas and a joyful New Year. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan. Maray na agatabi dyan sa Barangay 17, Ilawod West. Lalo daa sa pamilya kan sa mong mahiguso ng barangay chairman na si Chairman Lina Ning Chan. Salamat tunon Sir Pio. Blessed Merry Christmas po dyan sa Gabos sa Station Indo. DCGB number 1 station. Good morning tabi dyan sa Indo, sa Barangay 17, pati na po sa pamilya ni Kapitana Lina Chan. Prayers da for the fast healing and recovery of VP Ariel Aike. Sige po pangagitan na makarecover naman si VP Ariel. Merry Christmas sa imo, Sir Pio. Merry Christmas man tabi. Mga taga Malabog Daraga, maray na aga man tabi sa Indo. Amamas ko po! Yes. Sige, pwede na. Sa pangalan kan tropa, Advance Merry Christmas sa Indo Gabo. Salamat asin namang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay.